Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay
sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, Philippine Standard Time, 21 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Gistoni Kiliste sa On the Spot sa BicolNet TV. Gistoni Kiliste, ang lalaking mahilig sa cake. Alright, hi, hello, good morning. Diyos Marhainer, pagka-morning, Bicolandia. Hoy, malipot-lipot na pagka-morning. Malipot-lipot niya, pero medyo nag-iinit, medyo nagsasangaw. Kumusta po tabi dyan sa indong mga lugar? Taligdi po mga tugang. Sa Primer Distrito kang Albay, ang panahon po mga tugang. Siring po tabi ka hapon. Oran, medyo po tabi nagtataga-init. Kaya masasabi mo po mga tuga na walang kamugtakan ang panahon. Since yesterday po mga tuga. Well anyway mga tugang, aldaw po ngunyaning Webes, petsa 18 na po. Petsa 18 na po sa bulan na Hulyo 2024. Hoy, programang On the Spot mga tugang. Magsasabay-sabay po liwat kita sundo alas 11 ng pagka-morning. Kumustahan lamang, mag-restorya, mag-churchirismisa. Gabos-gabos na. Sugo gabos-gabos na po mga tugang. Ilaog ka na po digdi sa laog ka sa tuyang programa ngayon po tabi na pagka-morning. Hoy, sa liwat sa pangalan po, Kambilog na Puwersa. Yan, BicolNet TV. Hoy, siyempre sa pangyayat ko yan, sa mga station manager maestro SM Noah Tuon. Siyempre sa pangalan man po tabi kan sa tuyang mga katuwang. Hindi po sa laog kan sa tuyang programa. Kami po sa labay na nagpapaabot ng maugmang patakatara po sa lambang miyembros kan na pamilya. Ngayon po tabi na pagkaaldaw ng Thursday. Alugod, yaon po kamo. Yaon po kita gabo sa manahay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Mas pinangani po mga tugang. Ang panahon po mga tugang. Dain po tabi masabutan. Hoy, siyempre, good morning na po sa tuyong mga parantabay. Diyan po tabi sa may paldo po kan 1st District, 2nd and 3rd District of Albay. Mabuhay! And siyempre mga tugang diyan po sa tuya po tabi ng mga pagtalaning ng mga munisipyo, sa mga pagtalaning po na probinsya. Magandang umaga. And siyempre po mga tugang, sa tuya po tabi ng mga parantabay na hain man po kamong partikang kinaban. Siyempre, magandang umaga. Good morning sa mga parantabay nga ito po mga tugang sa ibang nasyon. Magandang hapon, magandang afternoon, magandang evening, magandang morning. Anong oras man po kita nagsasabay-sabay. Kita po mga tugang, nagsasabay-sabay kita ngayon po mga tugang na pagkaldaw ng Thursday. Nailing muna yan. Bueno mga tugang sa mga parantabay niya to mandyan po mga tugang sa may party po kan Santo Domingo, Bacagay, Tabaco. Diyan po happy Alinaw Festival. Sa aga mapuuna po mga tugang. And pagsilibrar man po mga tugang kan Alinaw Festival. Diyan po mga tugang sa Banwaan po tabi kan Malinaw Albay. Sa aga din. Ang opisyalmente pagpupuon man mga tugang, pagbubukas ng mga programang nakalinyada mga tugang sa pagsilibrar po kan Alinaw Festival. Happy Alinaw Festival po tabi kay Mayor Shi Kapus Bilo. Diyan po mga tugang kan diyan po tabi sa Banwaan kan Malinaw Albay. Siyempre mga tugang, good morning and happy birthday po sa gabos na nagsisilibrar man kan sa inyong mga kumpleanyo ngayon na pagka-morning. Si Bayaan may selebrasyon, si Bayaan may birthday today. Bahala na kamo, aram na nindo kung si ang may birthday.
So may mga birthday today, o maligayang happy na birthday pa sa Indo po tabi gabos. Ano man tabi an sa Indo po tabi nga kapag kini ano man po tabi an sa Indo po tabi pinagigibo sa mga oras na ini. Lugod day po tabi makalingaw magpasalamat po sa satuyang kadurangnan ha. Lugod day po tabi maglingaw na magpasalamat po sa pagtatao po ni panibagong buhay. Pagtatao po mga tugang ning panibagong tiyansa po mga tugang na mabuhay po digdi sa ibabaw kan kinaban. Siyempre happy fiesta man po mga tugang. Duman po sa satuyang mga kababayan may mga kapiestahan ngunyan na pagkaaldaw. Sa Inbaya may piestahan ngunyan. Basta happy fiesta na lang po tabi. Iringat-ingat po tabi. Maalas po tabi. And tinampo. Siyempre mga tugang duman po sa nagsisilibrar man kan sa mga anibersaryo ngunyan na pagkaaldaw, anibersaryo po kan sa pagkilibahan, anibersaryo kan sa pagburulagan, anibersaryo kan sa mga negosyo, anibersaryo po kan sa mga kasalo. Happy anniversary na lang po tabi sa Indo gabos. And kung ano man po tabi sa Indo pinagsisilibrar ngunyan na pagkaaldaw, ay lugod po maging mataray yung puman ng sa mga selebrasyon ngunyan po tabi na pagkaaldaw. Siringman mga tugang, duman sa satuyang mga kababayan na igo po tabi ni mga kamunduan, igo po tabi ni mga ganyan. Siyempre po, siring kan dati, ang programang ini, and ang Bicol Net TV, padagos po na nagpapaabot ng sabuyang pagkikidumamay, pakikisumaro po sa sendong mga kamunduan. So may mga ganyan po tabi, condolence. And siyempre mga tugang duman po sa satuyang mga kababayan na yaon po sa banig ng kamatayan, yaon po sa manlain-lain na hospital. Ay, magpanahi po tabi, magpatusog. Bangon. Sabi ito na nga mga tugang, ano man po nakadilipisilan. Ano man po mga tugang ng mga retibong nangyayari po na experience sa hamig sa ibabaw kang kinabahan. Pero po tabing umdabaon, ang gabos ng iyan, igwa po tabi ng katapusan. Kaya, pirmisa na po tabing fight sana. 0963-711-4989 para po makapagsabay o para po makapagpartisipa hindi po sa loob ng satuyang programa ko niya na pagkamunay. Ipadala sa na po sa numero niyan 0963-711-4989 para po sa Indo po tabi ng pagbati, suggestion, sumbong, agrangay, komentaryo, agrangay, paghanga asin iba pa. Ipaagi sa na po diyan sa numero 0963-711-4989. Sige, abante po kita mga tugang. Dili po sa satuyang programa ngunyan na pagkamunay. 30 minutos mga tugang, makalihis po ang alas 10 ng pagkamunay. May time check kita. Dahil pakitang dahil pakitang sponsor sa time check. Pero fight na. Alas 10:30 mga tugang yung pagkahapo, yung pagkaga na mo na hapon na lugod. Ma-commercial mo na kita mga tugang. Tapos mabiltan na kita mga tugang. Mabuelo po kita sa satuya po tabi pag-istorya. May pag-istoryahan kita mga tugang. Sabi po mga tugang kang aliko, sinda po tabi nalulugi. Padagos na po tabi na nalulugi. Ano daw ang solusyon ng gigibuhon kay ni mga tugang? And sa pa sa lado nasyonal mga tugang, si Senador Jinggoy Estrada mga tugang, nakaisip po ng paagi, magayon ko ta ini, kude, medyo bako angay mga tugang, ini po tabi sa iyang bill na ipinagpasar mga tugang, regarding po mga tugang digdi sa mga leftover na mga tugang, hali sa mga kaunan, itiri po nun, itatao mga tugang duman po sa satuyang mga kababayan na nagtitiriyo sa mga makinimo. Asin iba pa, iyan da mga tugang sa iyang naiisip. Tangani po na makatabangga po tabi sa satuyang mga kababayan na nagtitiriyo. Abir daw. At yan, ang bilog na detalye mga tugang sa satuyang pagdelta. Diyan sana po kamo mga tugang, 32 minutos, makalis po ang alas 10 ng pagkamanay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Alright mga tugang, 23 minutos, makalihis po ang alas 10 ng pagkamaring. Balik po kita sa satuyang programa, balik po kita sa satuyang pag-oristorya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Alat ka, sige. Ay, siyempre mga tugang, good morning, Diyan po sa kuyang namumutan na barangay and sa kuyang alma mater. Igwa po ning gigibuhon aday. Imbitaran ta po tabi Iimbitaran po kamo na magsabay mag-entra po mga tugang sa gigibuhon po na Color Fun Run dalagan sa pagtabang 2.5 kilometers po mga tugang. Nagigibuhon po sa Lunes, petsa 22 po kang Hulyo, alas 5:30 ng pagkaaga mga tugang. Hali po dyan sa San Andres Chapel, sundo po or matapos or ang finish line mga tugang, dyan po sa San Fernando National High School. Ang ticket price mga tugang, para po sa mga estudyante, 30 pesos, mantang sa regular, 50 pesos. Very affordable mga tugang, nag-enjoy ka na, nakatabang ka pa. Kaya magparehistro na po mga tugang aday. Pwede po kamo magrehistro sa paagi po kan QR code na makukuha po dyan mga tugang. Mag-scan na lang po kamo or magpa-share, magpa-sharing, makipag-coordinate po mga tugang para po sa bilog na detalye sa Brigada Coordinator kan San Fernando National High School. And syempre, speaking po kan Brigada Eskwela, sa maabot na 22, may mga sa maabot na 22, maabot na Hulyo 22 mga tugang, naka-schedule naman dyan sa mga activity po mga tugang, kung ano sa schedule kan, let's say for example si grade 7, ayaon po duman, kaya mas magayon kini, lalo na sa mga kamagurangan, sa mga stakeholders, sa mga non-government organization na gusto po magpartisipan, magsabay po dito sa gigibuhon na Brigada Eskwela 2024, magpa-share na lang po tabi dyan sa naunang bita ng eskwelahan, dyan po sa San Fernando National High School. Nag-invitar po sa inyo na magsabay po dito sa gigibuhon ng first ever Color Fun Run dalagan sa pagtabang 2024. Sige, pigalat halat ako ta so Brigada Coordinator kayo na kundi dahil busy gayon si ma'am. Maulan na aga po sa mga Bicolanos. Ingat po tabi, sabi ni Ma'am Anita Aquino. Thank you so much, Ma'am Anita Aquino. And also, you can do the same mga tugang sa mga nakantabay po dyan sa live broadcast ng mga pagkaaga. Mag-comment po kamo, mag-comment, pagpadala po kansa itong mga mensahe. Dili po sa laog kan sa tuyang programa ta babasahon ta po iya sa pagpupadagos po kan sa tuyang programa. Oy, kumusta sa tuyang pala? Alat ka. Ta nagreklamo ko sa mga paraan tabay ta makanuson ka ngayon niyo sa programa mo ta malabo ngayon dai may ka na iling ning maray. Dai kung ina iling sa dimple mo. Na iling mo naan. Paki-check daw tabi. Nagreklamo sa kuya mga parantabay ta makanuson ngayon an sa imo ngayang sa imo ngayang resolution bako magayon ang kaya minsan sa internet po kaya iyan sa satuya po tabing connection kaya medyo malabo man po kita. Well, anyway, okay man gayon until na nasasabutan pa man ang satuyang pigtataramid di okay pa man gayon tabi yan. Pero kung antuyo talaga nito mga tugang, ang sa kuya po tabing kapugian, talagang mapagal-pagal iyan sila gaon pag medyo malabo talaga mga tugang. Sa tuya po tabi na kaya ngayon minaura na sila ngayon yung kampait mo. Sige mga tugang, 37 minutos, makalihis po. Alas 10 ng pagkamanay, hindi mo nakita mga tugang. Ma'am Beth Kana, thank you so much for watching. Nakandabay po dyan sa party po kang United Arab Emirates. Nakaantabay sa Satuya. Ang Satuya po tabi na kababayan. Ang Satuya po tabing kasurog na OFW. Si Ma'am Beth Kana.
Thank you so much, Ma'am Bet Kana, no? And the rest of your family. And sa imong mga pagdiriba po tabi dyan. Thank you so much for watching. Maraming thank you. And syempre sa gabos po ng mga FW na nakaantabay po tabi sa Satuya. So iba nag-replay na sa Satuya yung programa. And so iba po nakatutok po sa Satuya ang na pagkamorning. Oy, kamo pala no? Ang programang ini nahiling man po sa paagi po kan Bicol Net TV Bakakay page and also sa On The Spot News TV page. And also, mahiling man po tabi nito ang programang ini sa bayan, dyan po tabi sa YouTube channel kang Bicol Net TV. Kaya dakol na paagi po, adi. Kangani po kita magkakasarabay-sabay po mga tugang. Digdi po tabi sa laog kan sa tuyang programa. Sige, mga tugang, digdi po kita sa tuyang programa. Digdi po kita sa tuyang pag-istorya ngunyan na pagkamorning. Kan sabi po mga tugang kang aliko, until now, dahil tabi mga tugang mga tugang no, kung paparanahon po mga tugang ini, dahil aram kung paano po mga tugang kakawikawon, tapadago sila po tabi, ansa inda po tabi na pagkalugi. Tubod ka mo dyan tabi mga tugang. Tubod daw ka mo dyan tabi mga kababayan, kung mga minamahal kong mga kababayan, dito po sa ating Bicol region. Kan sabi po kang aliko mga tugang, padagos niya ang sa tuya ngayang pagkalugi niya, digdi po ngayon sa, pero nga po kang kadaklan mga tugang, may mga negosyo man kung lugi perme. Dahil man niya ki basado mga tugang sa pahayag kasi ito yung mga kababayan, siya ka man niya nakahilig, dahil magkikakompetensya pero lugi. Sabi kang aliko mga tugang, padagos niya na mamatian mi ang pagkalugi niya. Digdi niya sa dahilan niya kay ni po saro niya sa apod kani dahilan niya sa digdi niya sa nagdadakol ngayang mga naghahabas ngayon ng kuryente, illegal na koneksyon ng kuryente. Saro niya ini sa nagpapalugi sa samuya. Pero kung haputon mo mga tugang, identify na ninda kung sabi baga nga ni mga tugang kang mga nakaaging no. Bako naman na bago ini po mga tugang na pigsasabi ninda na pag-abot digdi po sa illegal na koneksyon kan kuryente. Saro na po diyan mga tugang sa pinagunambitan ninda. Since kay inot pa po mga tugang na taking inot baga talagang sindalang may kapot ken, sinalidahan lang po tabi mga tugang kang ape. Sa first district na po mga tugang, dakulon po identify po ni Maray na dakulon po na nag-illegal ng koneksyon. Dakulon nga naghabas ng kuryente dyan nga sa first district of Alban. Identify na palang po tabi nindaw. Ang problema man kaya minsan sa indaw, siring po kaya. Identify na po tabi nindaw kung sisay po ining mga mahabas. Nata po tabi, taday ninda plantaran ng kaso, magkakanidong kaso mga tugang. Tangani dahil na po ini pa-uro-uro. Yung pali, bako na paasanin nga po mga tugang ining pag-abot sa system laws, digdi po mga tugang sa mga nagbabayad po tabi ining tultong. Ganun na lang ba yan? Arog na lang palang kita kaya. Minsan mga tugang mapapaisip ka. Identify mo na ngaya kung arin ngayang mga lugares ngaya digdi sa Satuya, may pinakahalangkaw ngaya na kaso ngayon ng panghabas ng kuryente. That's why ngayon alangkawon ngayon ang system loss. Ngunyan, yung system loss na ini mga tugang, ipapapasan ini mga tugang duman sa mga consumer, members consumidores mga tugang na nagbabayad po tabi ng tama. Saan po ang katarungan kaya? Ngunyan, sa lupa mga tugang hindi siya nahiling tapo mga tugang, kung nata po nagdadakol po mga tugang ang nag-illegal na koneksyon po tabi sa kuryente. It is because ang pagdakulon po mga tugang ng mga resikitos ang pigahagad bago ka po tabi makapagpatakod ng kuryente. Ngunyan, kung ang target po siguro kang aliko, ini pigihiling-hiling ta, kung ang target po ninda, ang opisina kang aliko, mga tugang na mabawasan, mainaan po mga tugang ining nag-illegal na koneksyon, papasil-pasilunan sa na po tabi, lugod gayod ninda, ini po tabi na koneksyon, o pag mapakabit ngayon, mapatakod ng kuryente,
Ipapasilong na sana po mga tugang so mga resikitos. Bako na po so grabing papadipisil po mga tugang. Mala baga masolo seminar pa dakulo ng mga solo seminar at the end of the time nasusunod daw tabi itong mga solo seminar. Ha? Pigiling talig di mga tugang na sa epektibong paagi mga tuga. Pag-abot po mga tugang digdi tanganing maibitaran mga tugang ini po na naglolobo po na bilang ng dakol na parahabas ng kuryente. Baga sabi ninda, gibuhon po na madali po ang pagpapakonektar duman po tabi sa legal na paagi. Ano ining gusto tan sabihin po mga tugang? Dahil na po pagpadipisilan pag-apply po tabi. Kaya sa iba po mga tugang, na titintaran po na magkapit na sana po mga tugang duman sa mga nagkakapirama na mga mga personahes man kang aliko na may mga malikot na kaisipan. Digdi na sa nangyayon kamo sa muya. Kami na ngayon bahala. Pero kapag maklear ngaya, bubutulon ta ngaya, aliyon tayo ng mga linyang iya. Pero bihira man sa nangyayon magkakaiguling siring kaya. Dahil man ito mga tugang naglalaog sa metro. Dahilan po mga tugang, nailing muna ang kabuuhan baga mga tugang. So minsan, sa mga person, dahil tapig gagabos ha, minsan mga tugang, kaya nagkakaibguan ng harabasan mga tugang, minsan yaon man sa na po mga tugang sa personahes nila. So mga contractor na nag-ano po sa inta, so mga meter reader, so mga third party na pinag-upload, sindaman mga tugang so kaya useless ini mga tugang na mga solo seminar na iya. Tas minsan sa third party man mga tugang iyo man po mga tugang nagdedilin siya. Alin iyan na third party iyan. Difficile baga talaga pag may third party nakakasira talaga ading. Pag may third party talaga mga tugang nakakaraot ang third party. May mga third party man na maugma, may mga third party mga tugang na nakakaraot. Sa buhay ta mga tugang. Sa realidad mga tugang na nangyayari po digdi sa tuyang Pilipinas. Sa third party mga tugang, iyo po inay nakakontrata po mga tugang. Sinda po mga tugang ini mga paraputol. Sinda po mga tugang so meter reader. Ayan they are considered mga tugang na mga third party. Bako man sinda kang aleko, personalized kang aleko, pero sinda mga tugang sinda so nakakontrata mga tugang, kumbaga sinda mga tugang so sinda so namamahala pag-abot mga tugang sa pagputol, pag-abot mga tugang sa pagbasa kang metro, ayan man ang sindang trabaho bilang third party mga tugang. Minsan ini man ang mga third party nakakabwilo. Minagibo man sinda ning paagi mga tugang kung paano makadilin siya. Nailing mo na baga kaya paano mga tugang ini matapos? Paano ini mga tugang madakaw? Nasinda-sinda po mga tugang. Totoo yan. Totoo yan mga tugang. Kaya ang gusto ko sabihin digdi mga tugang, kung gusto talaga po mapundo ini po ng mga illegal na konektor, nagko-connect mga tugang na naghabas po ng kuryente, gibuhon po na pasel ang pag-apply po tabi kan pag-apply po mga tugang, ma-apply ka ngayon matakudan, gibuhon na mas pasel po mga tugang dahil na pagpadipisilan. Kapag pagpadipisilan po yan mga tugang, oto na minakapit na po mga tugang duman po sa mga illegalista na nagkakapira po mga tugang na nagtatangro po mga tugang mas pasil po mga tugang na paagi tangani po na magkaigwa po tabi ng kuryente. Nangyayari po iyan, amingon man po mga tugang sa dae, nangyayari po ang mga tugang. Ikadua mga tugang, ini po mga tugang na so pagtataon ng reward. Duman po mga tugang sa makakapagtukdo mga tugang kan nag-illegal na connection po tabi sa indang barangay. Sa inda po tabi na mga nasasakupan. Kaya magtausin ta mga tugang ng liwan. Halimbawa,
Diit man sa nagayon, ang pwedeng ano dyan. Saguton ko na ngayaan na saro hanggang 2 bulan mong konsumo. Kapag ika ngayon nakapagturo ngayon kinag-illegal na connection ngayon kan sa tuya ngayon kuryente. Sa ano kan po mga tugang na paagi, lalo na sa panahon ngayon, saro iya sa epektibo gayud na pwedeng gibuhon. Aday, magi mo mga tugang, masunod na masunod, mahanap ng ganiyan mga tugang, kipaagi, tangani makadako. For example, dahil ka na mabayad ka sa imong konsumo sa loob ngayon ng 2 bulan, pero dahil man pakapanganae. Tangani na mabawasan po iyan mga tugang na problema. Kung iyo man sana po mga tugang, sabi na nga ni, kung iisipan po mga tugang yung paagi, dakulan po mga tugang yung paagi para po mga tugang madakop ini. Ikatulo, dahil isa na po kamo magtutok digdi po mga tugang sa mga kasaradayan. How about ini po mga tugang na mga darakula po tabi na mga may mga kumpanya, may mga apod kini darakula po tabi ng mga negosyo. Ano na inspect daw po tabi nindo yan? Na-obligar daw po tabi nindo yan. Papermi po digdi mga tugang na magiging kairak po mga tugang ini kasaradayan. Na tultul po tabi nagbabayad. Pero uni po tabi mga tugang na mga darakula po tabi ng ano, dahil man po tabi nindong na obliga. Sa inbaga kita kan puruton mga tugang. Kaya, sabi kang alay ko mga tugang, padagos da sindang nalulugi. Even before, nalugi na ngayon kami, kaya nagbutas kami kang inot, nalugi na ngayon kami. Ngunyan, ma-interest ka pa na magbalik na halimbawa ikasaro kang negosyante mga tugang, nalugi ka na kayo nga sa pag-negosyo siring kayan, mabalik ka sa siring ka na negosyo at the second time around para magpalugi giraray. Tingko para lang si gayud kanyang mga tao. Saro pa, mga tugang, sabi nga rin kang amigo ko, pag sharing ngayon kayo mauran-uran, nakiuro na sa ali ko mga tugang. Na pag mauran-uran ngayon, malipot-lipot, baka na ba, sabi, pwede ba na ibitaran po tabi ang pagpupurupalsok na nanganganib na po mga tugang na maglobo na naman po tabi. Ang populasyon pag sharing kaya. Sabi po tabi mga tugang kan sa tuya po tabi na mga nakaulan. Nailing mo na yan. Dahilan, saro pa pala, may kinaraman pa ang kong mga tugang. Kung nata ngaya, nagdadakula ang populasyon pag mauran-uran. Nailing mo na yan. Pero bako ka raw po mga tugang. Bako ka raw mga tugang. Kung gusto po talaga matunong ini po mga tugang na problema po, hindi na kinaampang kanaleko. Lalo na po ini mga tugang na pag-abot sa system lang. Sindaman sa na po tabi ang mga kasimbag kaya. Imposible man na dahil po tabi sinda ng mga, dahil hindi naisip po tabi ang mga bagay-bagay na siring kayo. Nakita nga ni po tabi mga ordinaryong tao, naisip ta po kung tayo ini posible. Posible po mga tugang na paagi, tangani po mga tugang na mabawasan, mainaan po mga tugang, ini po tabi na pag-abot sa system law. Tapos ko para papasan mga tugang, duman po tabi sa tuya mga kababayan na nagbabayad po tabi ng format. Mapagal pagsiring kayo niya. Kaya, mapagal pagsiring po kayo ni mga tugang mga kababayan, pag-arog po kayo ni Permi ang pahitkan sa tuya po tabi na mga kang yaon po tabi dyan sa aliko. Siyempre, maski anong papod mo kayan, apudan ngayon sa sanggunian, apudan ngayon kan sisay pang halangkaw na yaon sa ilihidong opisyale, Permi na po mga tugang, ang sasabihin ninda, di man yan mahampang yan mga tugang para iula po tabi. Kaya, iula po tabi ang sa indang side. Siyempre, didepensahan po tabi ninda, didepensahan po tabi ninda, ang sa inda po tabi na opisina. Dahil man pwede na sinda po mga tugang mismo, runuto ninda sa indang pangaran dyan po tabi, isang pangaran po tabi. Kaya, hanggat gusto ninda mga tugang,
magmumukha silang kawawa. Ngani po mga tugang, sana day po mapasiring sa inda po ang basol. Kaya, pag ang nangyayari po mga tugang, dapuno na po mga tugang nagilibong mga pagpapaapod po tabi sa inda. But still mga tugang, puro sana po ang sasabihin, i-raise mo po iyan niya sa muyang opisina, iyan ngayang problema iyan, nasa indo po ngayon pinagpapaabot sa muya. Pero, where impact mga tugang, ito po tabi ng mga pig-raise po tabi na problema, issue po mga tugang, it's paulit-ulit, mauro-oturuman sila po tabi. Kaya, ang pinaghahagad ko na po mga tugang, kasatuya po tabi ng mga kababayan, isini po tabi mga tugang na solusyon mga tugang. Kaya, solusyon mga tugang sa haloy na po tabi na problema po tabi na kinahampa. Kaya, totoo na nangyayari po mga tugang ang siring kini na mga problema po pag-abot po sa serbisyo po tabi kang ali ko po tabi dito sa tuyang probinsya. Lalo na po mga tugang sa mga negosyante, sa radit na negosyante mga tugang na labi po na apektaran po tabi kini. Kaya sige. Labyog kita mga tugang sa iba pang pag-istorya. Man kita kay ni. Ilingon ta na sana po mga tugang. Sabi ba ganinda po mga tugang. Uya na, may nagtabang na para po mapakarhay po tabi. Ini po tabi na may nagkaklamar pa. Na igwa ngaya kami na ipapabulos na budget para ngaya ma-improve. Ini nga yung problema nga kang aliko. Hindi nga sa satuyang probinsya. Sana naman, iyan po mga tugang na nagtitindog para po magtabang din po sa pagpapakaray pagrehabilitar. Ay dahil po tabi, hindi po mauwi. Hindi po mauwi na pag-abot kang panahon, sinda na po ang magmamanihan. Dipisil po mga tugang pag-araw po kaya masabi naman ibig ngayon magpasalamat ka tunyo tigano mo pa ngaya dipisil na may prueba na baga may prueba na baga anyway 55 minutes mga tugang makalihis po ang alas 10 ng pagkamunay oy makaskasa ng oras Senado National naman kita mga tugang si Senator Jinggoy Estrada mga tugang, si Senate President Pro Tempore Jinggoy Ejercito Estrada, po mga tugang ning sarong bill para po mga tugang seeking to require food manufacturers and establishments such as restaurants, cafes, diners, food chains, hotels, supermarkets, and culinary school to donate their excess edible food for charitable purposes. Sa paagi ini mga tugang kan Estrada Senate Bill number 1644 or the Proposed Food Surplus Reduction Act 6 mga tugang to adopt a system to promote, facilitate, and ensure the reduction of food surplus. Ailing mo na yan. Nakalay pa kita? Napalsukso, nagkimlat mga tugang so, live ta. Nag-English ka pa nung ngayon. Dahil ka mapiling, naka-English bagay ning nakalagdig na nasabutan nindo mga tugang. Aning Senate Bill number 1644, ipinagbusol mga tugang ni Jinggoy Estrada. I don't know kung maugma po kayo ni ang sa tuyang mga kababayan. Although, ang katuyuhan po mga tugang is inipot tabi na matabangan. Kung aalin sa ron mo po mga tugang ining bill na ini, ipinagbasa po ni General Jinggoy Estrada, din si Jinggoy. Si Jinggoy baga siya si Jinggoy, so akin ni Irap.
naayaw po sa erap da para sa mahihirap. Uni na ang istorya kay ini po mga tugang. Magayon ini, actually magayon. Pero, sa mga leftovers mga tugang duman sa mga diners, cafe, restaurant, hotels, and iba pa, ang gusto sabihin po mga tugang, bibiryo, kaya, i-recycle mga tugang, dangan sa kapo itatao po duman sa satuya mga kababayan na nagtitirios, mga padalimos, mga less fortunate na mga kababayan ta. Maugma daw po kamo kayo. Although, siguro, this leftovers is pwede pa po for food consumption, human consumption, but still mga tugang, tada po yan. Sabi nga ni kang iba, kanin baboy. Ang tanong dito mga kaibigan, tatagalog tayo ng konti, at kasi national ito. And si Senator Jingo Estrada, baka sakaling nanonood at makarating sa kanya ito. Sana naman, mag-isip na lang, aside dito po sa kanya po na isinusulong, mag-isip na lang ng paraan para po na mas mabigyan po ng tulong ito po na ating mga kababayan. Itong mga kapos sa buhay, hindi yung parang tayong mangungulekta sa mga kainan, mga restaurant. Titingnan natin, ano yung tawag dito? Yung tawag dito is yung pagpag. Parang mahihahiling tulad na lang doon mga kaibigan. Bilang senador, syempre, as we all know mga kaibigan, ang gustong ipakita nito mga kaibigan sa ating mga kababayan is yung meron siyang concern, meron siyang pagmamalasakit sa ating mga kababayan, lalo na sa mga sa mga hikao sa buhay. Pero parang hindi naman mga kaibigan nakakaanong isipin na anong tawag dito, imbes na gumawa po ng bilang isang senador, ganun na lamang po ba ang inyong naiisip na paraan para makapagbigay tulong o para mabigyan tulong ang ating mga mahihirap na mga kababayan? Ganun na lamang po ba? Kababaw mga kaibigan, mag-isip ang ating mga senador dito po sa ating bansa. Sabi sa Bicol, kaya ako ito pagpakaunan mo ng tura-tura, mga tada-tada. Sa hiling ko po mga tugang, ang kinakailangan dito ay hindi po ganyan. Mag-isip po ng trabaho na maibibigay po sa ating mga kababayan. Ay, bako po na ganito po na mag-iisip tayo. Mananawagan tayo sa mga God bless. Tabi, ingat po. Thank you so much, Ma'am Bet ka na. Mapaaram na si Ma'am Bet. Ma-duty na siguro. Thank you so much, Ma'am Bet ka na for watching. Salamat po sa pagantabay. Siguro, kaya baga, ito yung mahirap, kapag malalapit na ang eleksyon, mga kaibigan, lagi na lang po, mga kaibigan, nagagamit yung ating mga kababayan, lalo na itong mga mahihirap. Lalo na po tayong mga mahihirap. Tayo yung laging tayo yung laging ninilinlang mga kaibigan. Kunyari, magpapakita ng malasakit, pero kung susuriin nyo mga kaibigan, parang pinagmumukha naman tayong nito. Parang ang lumalabas nito mga kaibigan, parang naman tayo dito. Parang hindi naman kaaya-aya na ganun po mga kaibigan. Maski Englishin mo iyan, Tagalogon mo mga kaibigan, but still, leftovers mga kaibigan, sa Bicol, tada-tada, na pwede pa po nakakanon, titiripunan po iyan mga tugang, para po ipakaon sa tuyang mga kababayan. Nahiling mo na iyan. Nagmalasakit man ko ta, pero gari ibinaba man mga tugang sa dignidad.
Gari ka baga babahugon. Gari ka mabahug mga tugang. Although, ang katuyuhan mga tugang is to feed, mabawasan mga tugang. So, kalam ng sikmura, makakaon sa tuyo mga kababayan po, mga tugang dyan po sa tinampa, sa mga paralimo, sa mga homeless, less fortunate. Magayon, mangkota, may pagmakulog na pinagpahiling. Kaya baga mga tugang iyon, yung pigsasabi ko mga tugang sa satuya, nagabos po mga tugang, bako gabos na tabang mga tugang para po kita tabangan. Minsan dinagamit lang po kita. Kaya maging mapagmatsyag ka mo mga tugang, lalo na po ining mga politikong ining. Mapalokal man iyan mga tugang, mapaano man po iyan. Ilingon ta po mga tugang ang senda po tabi. Kadamol mga tugang uturuhong ko dakol na nagtitios mga tugang, mas gusto po tabi ninda iyan. Nata, nagagamit po ninda iyan sa inda po tabi na plataforma. Iyan po mga tugang, nagagamit ninda during the election mga tugang. Luluhay-luhayan po kamong ngalansiho. Ang ngaya, dahil kung ngayon ini malingaw-lingawan ngaya si Gob, dahil kung malingaw-lingawan ngayon ni si Mayor, nagtauman ngayon ini, mas ngayon may parong-parong, natawanan ngayon kami. Pero ang problema dyan mga tugang, sasapat na ba yan? Dapat po, sa mga panahon niya, ang pag-iisip po mga tugang is a long-term solution. Ano ining long-term solution na ini? So haloy po mga tugang na mapapakinabangan po kan sa tuya mga kababayan. Bako subabahugon ka sa nangunin sa nung aldaw, duwang aldaw, okay na po sa saindo. Di po kamo magparapanulansi po sa satuya po tabi na mga politiko mga tugang, digdi po sa satuyang bansa. Digdi po sa satuyang nasyon. Kadakol kayan po mga tugang. Pag-arani ng eleksyon, pero kapag nakaluwas na po mga tugang, dahil mo na marami-naranihan. Kaya, kadakol kayan, may iba nga ni po mga tugang ng mga politiko, may mga sa diri ng media bureau. Nauso ba yan? Naisingit mo ba yan? Ini po mga tugang, nata sinda nagkikrear mga tugang, nata sinda nagbibilog mga tugang ng media bureau. Tangani po mga tugang, walang negatibong magluwas na bareta. Kaya, anong gusto sabihin mo kanton nyo? Ilingon nindo. So mga hapon kini, so mga kapalpakan, so mga illegalidad na nangyayari po sa iyang administrasyon, dahil po tabi yan maluwas. Kaday po siya ma-entertain sa ibang media outlet. Taigwa po siya sa diri po tabi na taga-Bukawa. Dali ba po magayon pagdangugon ade? Sa first district igwa kaya, sa second district igwa kaya, o third district halos dakol naman kadakla. Kaya kita mga tugang nagmamalisya sana po mga tugang. Sige hilin sa sana po mga tugang. Nagmamasid sana kita mga tugang. Sa first district igwa kaya. Speaking from first district po mga tugang, nagpupuo na pala ng ano dyan adi, ang rehabilitasyon mga tugang, kan construction mga tugang kan, apod kene, sunaksulo na municipal hall, dyan po sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Alba. Sabi dakulaon po mga tugang ang budget kaya. Kung sususugon mga tugang sa budget na pinag-alokan po mga tugang dyan, kaya po magpagibuning 5 palapag, to be exact, na budget po mga tugang. Ang budget po na pinag-alokan dyan. But ngunyan po, sabi ko na nga dahil na po madadaya po ang sa tuyo mga kababayan, gari iyo man ang pigibo mga tugang, gari baga so, nag-renovate sana po mga tugang. So dati man sana po na edipisyo, di lamang nahilingan sabi babaguhon. Pero ang sabi gusto sana po tabi na i-preserve iyan. I don't know, no? Kaya Banwaan kan Santo Domingo, kamo na po tabi ang mag-atid-atid kaya.
apod kay ni dahil na po ngunyan uso na nananahimik na sa napo tabi kamo. May karapatan po kamo. Mga taga-Banwaan kan Santo Domingo. Na para magtagahapot po kamo. Tasinda po tabi mga tugan, bilang nakatukoy din ng mga ilihay ng opisyales, sarugoon taman sa na po tabi sinda, bako po tabi sinda ang sa tuyang pagserbiha. Sinda po ang maserbi sa tuya. Di po kamo matakot na maghapot. Kung diyan magsimban, bot sabihon po, doon bagay baga mga tugan. Kapag naghapot ka mo, na di ka mo masimbag, it's either may pigtatago, pero kung masimbag ka mo, very good. Pero pag mga may pighapot ka mong bagay na di pigisimbag, may something po yan. Kaya, napigbibilog ka pa, ang istorya po dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Kami mga nagpaabot na po sa tuya kaya. Pero kita po naghahapot lang, ano? Kita po hindi naghahapot lang. Ano po katotoo na dakula po ang budget dyan na pwede po na mag-consumir po mga tugan, makapagbugtak mga tugan ng halos pirang palapag po. Kuta na ang pwedeng magibol po dyan. Nahiling mo na. Sige na. Bueno mga tugan, sige na. Inabot na po kita kan sa tuyang paramihan sa pamaarang po hindi sa loob sa tuyang programa. 9 minutos mo makalipas ang alas 11 ng pagkamanay. Salamat sa mga nagantambay. Salamat po sa mga nagsabay ngayon na pagkamanay. Basta kita po, sabi ta na nga ni, pinaghiling-hiling ka po digdi. Kung ano po tabi, ang katotohanan po digdi sa ibong po ng mga istoryang iyan. Dahil po kita nag-aligang, dahil po kita mga tugang basta-basta sa naman po tabi digdi mabugawak na dahil po tabi ng basyan. That's why sabi ko na nga po mga tugang pinagbibilog na pa ang istoryang iyan. Kaya, sige. 10 minutos na. Makalihis po mga tugang ng alas 11 ng pagkamorning. Makaskaso ng oras. Kaya makaskaso ng oras mga tugang. Digdi po sa laog po tabi kan sa tuya po tabi na programa. Sige. Saga naman si Badeng. Sobra naman. Dahil data man pag sobra. Dahil data man pag kulang. Susakto sana po kita mga tugang digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Okay, sa liwat. Sa pangalan po Kambilog ng Pwersa. Kan Bicol Net TV. Siyempre po sa pangyanot po kasama yung station manager Maestro SM na Laduon. Ay siyempre sa pangalan ng po tabi kan sa tuya po tabi ng mga katuwa. Hindi po sa loob sa tuyang programa. Siyempre po sa pangalan po tabi ng Dong Gabos na padagos po nagantabay. Padagos po mga tugang na nagpapabot po ni pagsuporta pagtitiwala po digdi sa tuyang programa. Maski dit sana, okay na po ako kayan. At least iguanin sa duwa tulo po tabi mga tugang na nagtutubod po tabi sa tuya. Kaya sige mo ngayon dito ngayon viewers mo. Okay na po yan. At least po mga tugang. Sa saro duwa tulong iyan na nagtitiwala sa imo. At least po mga tugang. Sigurado ka po mga tugang na nagtitiwalaan sa imo. Nagtutubod po sa imo. Kaya sige na. Sa masunod pang pag-iriba-iba mga tugang. Pag-iristoryahan ta di. May anahon kitang istorya mga tugang. Na ano daw po mga tugang na sa maabot na perilian sa barangay, puro na sa nakapital ang magdalagan. Dahil nakikarukagawad. Kamay sarong barangay pala mga tugang na perming pigbabay pa sa kapitan. I don't know kung totoong istorya yun iyon ang nagdedesisyon mga tugang. Dahil na pigpapaagi mga tugang sa kapitan. Diyos ko na sa nakita perdigo sa ano kayo niya. Natataarog po kamo kaya. Dapat kung ano man po tabian sa indo po na
pinag-uurunan po diyan. Bago ka mo gumibo ng aksyon mga tugang, o bago ka mo umano ng proyekto mga tugang, maagi po tabi ko yung dapat iyan po tabi sa kapitan. Nag-change, day aram kang kapitan, gustong sabihin nindo, kaya nakman kang kapitan, tigigibo nindo mga tugang na mangmang. Iya? Sa direct interest ang tigigibo nindo pagsiring po kaya. Mapagal pag-arog kaya. O kaya, sa maabot na eleksyon mga tugang sa barangay, ano kung halion ta ng mga kuno kagawad, puro na sa nakapitan. O, tapuro man matitibay. Diyos ko na kita. Pangyarian sa Philippines. Sige na, 30 minutos mga tugang makalisbo ang alas 11 ng pagka-morning. Ay, salamat po sa nagalantabay, salamat po sa mga nagsanabay, salamat po sa mga nag-like and nag-share po sa tuyang programa ngayon na pagkaaga. Ay, maraming thank you sa inyo ka boss. Siyempre mga tugang, ako man po tabi, ang sa itong nakasabay ngayon na pagka-morning daing iba, ang sa ito po tabing amigo. At kasulog po tabi kang may mga tultol na iba, lagat ng tataryo, kang may mga dispaling hatang trabaho. Tony Kiliste mga tugang, at your service, and kami po, na Bicol Net TV, kasulog kang Bicolano, worldwide. Bye-bye. Ay na ito. Bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano worldwide.